La insulo Sainte-Marie situas je 8 km oriente de la Malagasatero en la regiono de Analanzuruf. Longforma con 49 km longa kaj 9 km larga, en la sudo troviĝas la insuleto Île Onat, kiu estas 2,5 km longa kaj disigita de la insulo Sainte-Marie je 400 metroj. Preskaŭ ebena, Sainte-Marie havas kulminan punkton 114 metroj alta. La ĉefurbo estas Amuntfutax. Tiu insulo havas ankaŭ primaran arbaron kaj endemian faunon. La vojaĝo al Sainte-Marie de Antananarivo fariĝas en tri partoj kun malsamaj vojaĝfirmaoj. La unua parto konsistas el busa veturado ĉirkaŭ 6 horojn, 30 minutoj de Antananarivo al Tuamasen. La dua estas busado de Tuamasen al Mahambo aŭ al Suonirana Ivungu, ĉirkaŭ 3 aŭ 4 horoj. La tria parto consistas el shipa viaggio, circa 1 ora kaj 30 minutoj, gis 3 ore de Mahamb au de Sonerana Ivung al Sainte Marie. De Ambudfutat, kie estas la haveno de Sainte Marie, kaj ankaŭ la nova flughaveno de Ravuraha, eblas veturi gis la loko nomata La Pointe. Tie pirogistoj proponas al turistoj sian servon por transporti ilin kaj iliajn bagaĝojn. Disponeblas nur tiuj tradiciaj pirogoj por trairi la lagunon kaj albordiĝi ĉe iu plaĝo de Île Onat. Kaze de moviĝo ene de tiu insuleto, eblas mendi la servon de bagaĝportistoj, char tio estas la sola transport rimedo surgi. La malgrandezzo de la insuletto ebligas facilan visitadon per piede dum duona tago. La nomo Île Onat estas la francigo de la malagasa nomo Nus Nantu. Fakte, la Nantu estas tre resistema arbo el la sama familio kiel la natto, ege ŝatata de ĉarpentistoj kaj per kiu oni fabrikis ŝipojn. Sed tiu arbo Nanto jam malaperis. La Île Onat estas eta paradizo ĉirkaŭita de belegaj strandoj el fajna blanka sablo scintilanta. Ili estas prisemitaj de granitai roccoi. Ege vasta estas la laguno ĉe la sudo, kaj majesta estas la color ŝanĝo al la blua. Imponas ankaŭ la beleco de la koralo. Kion ni povas viziti tie? En la pinto de la insulo troviĝas la lumturo Blevec. De la vilaĝo de Anirbe, kie albordiĝas la pirogistoj, iu pado supren irigas la visitantoin tra la vegetajoi al tiu olda lumturo. La panoramo quisas la tuton de la insuletto cae la bordon de la granda tero. La villagianinoi cuspas sian lambauani gis la duono de siei femuroi por capti concoin cae marcastanoin el la travidebla aquo. Sed ancau la interno de la insuleto estas tre bella, do la cefa villaggio nomigas Anirbe. Gi estas circauita de riscampoi, kiui disetendigas interne de la tero. La circauai tropicai vegetajoi estas super abundai, cocusarboi, manguioi, rafioi, cotopo, ornamitai de quelcai rarai endemiai orchideoi.
La ĉefa vilaĝo nomiĝas Angirbe, en kiu domoj varias de duonduroj al tradiciaj dometoj el lokaj materialoj: lignaĵo por la ĉarpento, folioj de ravnala aŭ arbo de vojaĝantoj, la muro el falafa aŭ la tigo de la ravnala, tigo de rafio, por kovri la grundon kaj la tegmenton, plektitaj herbaĵoj por fari el ili maton, kotopo. Eblas trairi la vilaĝon, preterpassi butikojn, hotelojn kaj rapidmanĝejojn, restoracion, kaj en la ĉefa placo staras malgranda bazaro. Se vi volas plivigligan etoson, ĝi troviĝas meze de la vilaĝo Angirbe, kaj en la alia vilaĝo iom sude, ĉe etaj trinkejoj kaj hoteloj. Aŭ tut simple reiri al Sainte-Marie kaj reveni al la insuletto pli poste. La loĝantoj de Île-Onat ŝatas la tranquillezzon. Ili frue enlitiĝas, sed multaj homoj frumatene vekiĝas por la laboro. Visitantoj de Île-Onat ne povas mistrafi la spektaklon pri la ciutaga vivo en tiu insuletto. Zebuoi nage trairas la lagunon por atingi la insuleton. Le muroi acrobatas sur la branĉojn de arboj. Lucioloi elsendas sian magian lumon en la malhela nokto, dum la gigantai vespertoi flugas sub lunlumo. Planktono dum nocte brilas ce la trairejo de la pirogo. La Ilonat estas ligita cun neniu electra retto, nur quelcai privatai sunpaneloi cae electrae generatoroi functias tie. Ne estas autoi, sed la locanoi utiligas bicicloin, pirogoin, cae quelcain scotteroin. Entute temas pri auda voyaggio, despli che la Lucano cutimas canti en ciu granda evento de sia vivo. Eble necessas privilegii la ecologian disvolvigion cae la ecoturismon pli respondezan por respecti la naturon cae tradizian vivmodon de la Lucanoi, cae, samtempe, ebligante al ili dece vivi. Cari geamicoi, terure varmas ciutage in mia regiono circa Antananarivo. Foie, la tagmeza temperaturo atingas 41 Celsius gradoin. En aliai urboi kiel Fianarantsoa, 400 km sude de la ĉefurbo, mancas trinkebla akvo, sed nur antaŭ kelkaj tagoj la registaro decidis provoki artefaritan pluvon, kaj danke al tio la tieaj urbanoj profitis el iom da pluvo. Estas vere che Malagasyon victimas la nuna climat changigio. Ariel presenta salvi quelcae novajoin della 40 monato. Quelcae camparanae familioi en la municipio Ambatulampi Cimahafuzi, apud la internazia flughaveno Ivatu, provas novan metodon de risplantado. Dum la patro faris plurain truetoin sur la sekigita riscampo, lia edzino kaj la infanoj semas la risgrainoin. Tiui ci germos ec sen aquo, kion ili bezonos estas iom da humidezzo, lau la clarigo far la camparanoi. Temas pri la unua sperto de tiui familioi, kiui kutimas apliki la tradician teknikon. Ili ne scios, kio estos la rezulto, sed ili adoptis tiun novan metodon por ne forlasi siajn riskampojn. Normale en aŭgusto ili priklas la riskampon, sed ĉi-jare tio ne eblis pro manko de akvo. Aliaj kamparanoj malsame agas por alfronti tiun problemon.
ili extractas la sablon el siaj riskampoj por ĝin vendi. La celo estas malaltigi la nivelon de la rivero. Tiel ili reprenos la riskultivadon, kiam pluvos. La kamparanoj asertis, ke se bone irigaciitaj estas iliaj kampoj, la jara rizrikolto certigas al ili 4 monatojn da bezono. Al tio ili aldonas maniokon kaj bataton. Sed de la lasta jaro malaltiĝas la rizproduktado pro manko de pluvo. El 30 sakoj da rizoj, la nuna rikolto estas nur 6 sakoj. Miloj da riskampoj ĉirkaŭ Antananarivo estas sekaj. Aliaj municipoj kaj vilaĝoj estas viktimoj de sekeco, kaj multaj kamparanoj forlasis la rizkultivadon, ĉar ĝi malprofitigas al ili. Ĉiuj esperas, ke pluvos je la unua semajno de decembro. Stata respondeculino clarigis al giornalistoi pri la nascigio della nova aerocompagnio Madagascar Airlines, quiu anstatauas la agoniantan Air Madagascar. Tiu compagnio nascigis el la confandigio de Air Madagascar cae Zaradia. Madagascar Airlines partoprenis al la remalfermado della aera traffico ec de la 6 de novembro. Unua vice, Madagascar Airlines, luprenos un Boeing Bo-7-8-7, la lastan generazion de la usona aviad construisto por plenumi long distanzan flugadon, cae unu Embraer por siei regionei flugadoi. La nova compagnio clopodos defendi sian honoron cae famon. Crome, la du Airbus A340 finfine appartenas al Malagasio post tractado con Francio. Ili estos riparitai cae plibonigitai. Ciui esperas plibonigion de la electra provisado en la interconnectita reto de Antananarivo. La tecnicisto de la nazio compagnio Girama multe laboras por restartigi la trien reactoron de la hidroelectra centralo de Antiakalek, quiu provisas 30 megawattoin. Sed la riparado iam provocis oftain interrompigioin de la electro. Aliflanque, du grandai eventoi marcos tiun ci monaton. Unuavice la daurigo de la tractado cun la estroi de la consorzio Neho, quiu intensas exploati la baragion de Saufik ce la riverego Onive. La preso de la kilowatto restas la cepa discut puncto, cae fine de la monato la tecnicae provoi sur la baragio de Faraansan ocasus. Ambo proiectoi concretigios profite al la energia transigo. La termica energifonto ja dominas nian nunan vivon, quio causas grandegan malprofiton al la Girama. Handicapulloi creis blindul bastonon con detectilo de obstacloi. Ili intensas starigi firmaon por comercigi tiuin novain productajoin, quiui daure restas luxajo por la locai blinduloi. Temas do pri elektronika bastono, pri kies inventado oni oficiale presentis ĉe la Ministerio pri teknika instruado kaj profesia trejnado. Ĝi alportos al malbonaj vidantoj plian helpon en ilia moviĝo. Du butonoj vibras ĉe la pojno por indiki al malbona vidanto la proksimecon de iu objekto, ĉu ĝi situas fronte aŭ supre de la persono. La inventinto de tiu blanka bastono estas viro je fizika handikapo. Li diris, ke li jam fabrikis 20 bastonojn per lokaj materialoj. Li fabrikis ankaŭ rulseĝojn
De la sama maniero, la preso de la importita electronica bastono ne estas alirebla al locanoi. La blindul bastono ne iam disponibla sur la loca mercato, sed la teamo de Sitakniena Ranmenzanahar, tiel nomigas la fabbricisto, ne intensas halti survoje, danke al trainado financita de iu organismo por handicapuloi. Ilia celo estas partopreni en la disvolvigo de la lando kaj krei laborpostenojn. En ni lasta numero ni raportis al vi pri la malagasa boxo Murengi, sed hodiaŭ ni traktas en tiu ĉi artikolo la ecaron de la diamanga, luktarto el la centra altebenaĵo de Malagasio, praktikata ekde la reĝaj periodoj, same kiel la Murengi en la nordo kaj la nordokcidento, aŭ la Tuln en la sudo. Sed la diamanga karakteriziĝas per la nura usado de piedbatoi, tiel faras ancau la Murengi tipaca. Ecte la dec oca iarcento, viroi en la centra alte benajo practicis la diamanga dum la regiado de Angina Puinmerna, cae gi despli modigis en la decnaua iarcento sub la regiado de Radama la unua cae de Ranavalna la unua. Temas do pri interŝanĝo de batoj uzante nur la piedojn. La diamanga prezentiĝas kiel ludo enradikiĝinta en la malagasan pensmanieron. Ĝia praktiko estas ankaŭ eduka rimedo por la knaboj kaj nur por la knaboj. La nomo konsistas el la du vortoj dia, spuro de la plando, kai manga, kiu signifas bela. Kio povus signifi la bela, la rapida, la efika piedbato? La celo estas rekte stampi siajn piedspurojn sur la vizaĝon aŭ la korpon de la kontraŭulo. Unuavide, tiu luktarto ŝajne iom similas al la korea taekwondo, sed fakte nenio ligas ambaŭ, ĉar temas pri luktarto tipe malagasa. Male, esploristoi assertas che gi estas proxima al la filipina luctarto sicarana, persia formo, cae tio ne estas miriga, pro tio che filipinanoi havas malayan devenon same kiel malagasoi, precipe tivui loggiandai sur la centra alta ebenaggio. Tamen, tiu etso ne malhelpas la cimiheti, tribon en la nordo de la lando, practici gin sed sub alia nomo, la tipak au taratipak. Gi videblas ancau en la regiono de Sianaga cae norde de la regiono Betleu. Rilate la vestajon dum la concurado, antau la landa modernigo entreprenita de Radama la unua, viroi surmetis la salaka cae la lamba, dum la virinoi la sadika cae la lamba. Sed sur la lucteio la iunuloi estis equipitai de aparta salaca nomita fit ulan, sep foie volvita, au ful ulana, dec foie volvita, cae surmetis sur unu el siei piedoi simplan pantoflon. Iliei lambai estas lasitai al iui portantoi exter la lucteio. Tiel la luctistoi sin presentis nuda torse, au simple vestitei de cemisetoi au mallongai malabar, tipo de tradizia vira vestajo, manic longa, cun duobla poso sur la brusto cae longa cisla genuoi, por pli bone montri sian fortan muscolon. La dacabe au collectiva diamanga cae la dacasamireri unuopula diamanga practicigas sur vasta grundo lemba-lemba, aparte antaŭ aranĝita por la interkonsentita batalo.
Nun restintajoi el tiui bataleioi daure restas videblei en Ambuimanga, privilegiita eio de regioi porce esti la Diemang. La sidloco estas construita ce duona altezzo, la ebena grundo ebligas al ciui spectantoi mergiginte sekvi la spectaclon. La luctejo de Ambuimasna kaj Namean tre famigis, sed esploristoi pensas che ciu villaggio havis sian propran lukteion, kaj eĉ en Antananarivo oni vidas ilin en Analakiel, Andual aŭ Sonerana. Concerne la consequenzon de la concurado, la popularezzo di villaggio ciam ligigas con la construado de la lembalem, char dum la bazartago, dum che la birinoi cae infanoi visitas la vendeioin cae buticoin por sin provisi ie varoi au por vendi siein ricoltajoin, viroi cae iunuloi alcuris al la lembalemba por ceesti la concuradon au ilin gin partoprenis. Concurado farigis inter villagettoi, villagioi au regionoi. Ciui partoprenantoi ceestis, cae lancis defion al la ceestantaro, cae inter si. Concerne la diversa in maniera in practici gin, existas du tipoi di diamang, la Dacabe cae la Dacasamireri. La Dacabe au collectiva diamang estas confrontigio inter plurai viroi el villagettoi, regionoi au malsamai villagioi. La parto prenantoi ficigas visage al visage, mal rapide al proximigas, unu la alien, cae iela signalo farla arbitrazianto, confrontigas en vigla batalo. Temas pri teama fisica activajo, quiu indas esti experimentita nun, cia collectiva aspecto, ja differenzigas gin de la orienta luct arto cae el montras la malagasan saggezzon, trovitan en plurei proverboi pri la unuigio estas forto. Pri la dacasamireri au unuopula diamanga, gi estas confrontigio inter du unuopuloi post la lanciado de la cutima defio. Quelcai esploristoi nombris sep tipoin da tecnicae gestoi en la practicado de diamang. Temas pri la kpal, la attacco per la colo de la piedo. Se oni pied batas al antau si, oni usas la rectan kpal. Se oni celas la dorson de la contraulo, la dorsa kpal estas usata. La ambad au al dorsa attacco, oni shainigas frapi antau si, la attaccanto subite renversigas quasau li ecfalus, cae tiam li ecfrapas per la piedo. La atzmbadc au renversita frapo, la attaccanto per la dumanoi sin apoga sur la grundo, cae per hufo bato frapas la dorson de la contraulo. La tungubi au piedo el ferro, la attaccanto lancias sian piedon antau si, provante frapi la bruston au la capon de sia contraulo. La cipacacu au piedbato far cocco, suprenigi unul el la piedoi, frapi per la plando de la piedo. La antungumbi, la attaccanto, pendigia sur sia contraulo, cae samtempe teren renversi lin per genuo frappo. La capatucana au isolita vigla frappo, la attaccanto frappas sian contraulon, per siei calcanoi. Tie haltas la uno parto de tiu ci articolo. Nia hodiaŭa canto titoligas En aquo de la clara fonto, cantita de Jacques Ivard, lerta interpretisto de la cantoi de la fama franca cantisto Brassens. Tial la titolo de l'albumo estas Brassens Plu. Mi multe audis pri Brassens, sed nur per tiu ci albumo en Esperanto mi conatigas con li. Cae mi vidas che tutte successas la esperantigo de la cantoi. Jen pruvo che Esperanto estas vere cultura ponto.
Ni esprimas nian dankon ankaŭ al Vinil Cosmo, kiu afable permesas al ni disaŭdigi ĝiajn produktaĵojn por kune disvolvigi la esperantan kulturon. Mi do invitas vin kun ĝui la canton en akvo de la klara fonto de Brassens, sed esperantigita de Jacques Ivar. Acqua della clara fonto, si tutte nuda banis sin, sed for blovis la vent sen honto, la vestoin del charma nabin. Al mi si signis pro pudoro, petis covru min per folioi de vit au floroi, jen per le cant, jen per lili. Char si maldicis en ciposo, don non sacito faris mi, el petalo, vito brancio en proximo, iu peton jen drapiris mi, tiel etis la belulino, sufficis ja nura foli. Dankema quasau al hazardo, bracumo quisis min, cae responde pro mia ardo, jen resen vesta la ondin. La iunulin la ludan shatis, char en la fondo ja sen pent, tutte nuda si sin banaris, pregiante nur che blovu vent, che blovu vent. Cari gie amicoi, mirabana rurec, saluto na viciui. En nia lasta podcasto ni lernis pri coloroi che pri quelcai nomoi de basei vestagioi, kiui estas validai por ambau sexoi. Hodiau, ni daurigas tiun aferon pri coloroi aldonante diversen lingvo elementoin. Mi invitas vin sekvi nian etan lecionon. Ni do reprenas la vortoin pri vestajoi, sed ni iam ŝanĝis la koloron en la malagasa lingvo. Eblas ripetigi dufoje la saman vorton por mildigi aŭ malintensigi la ideon. Jen ekzemploj pri niaj koloroj: saĉka fuc aŭ ĉapelo blanka, saĉka fuc fuc aŭ ĉapelo iom blanka aŭ kiu ŝajnas blanka, ŝulmas mint aŭ okulvitroj nigraj, ŝulmas mint mint aŭ okulvitroj iom nigraj, lubaka mav au cemizo flava, lubaka mav mav au cemizo iom flava, feikib men au zono rugia, feikib mena men au zono iom rugia, patalu vulmbatolalaka au pantalono grisa, patalu sumari vulmbatolalaka au pantalono iom grisa. Citie la colora adiectivo vulmbatolalaka estas tro longa, do ne eblas ripeti gin dufoje, tial oni usas la adverbon sumari. Kirar vultani au suparo bruna, kirar vulvultani au suparo iom bruna, kiravat mang au cravato blua, kiravat mangamang au cravato iom blua, pokeca vulmbosari,
au mansaco orange colora, poketes mar vulmbosare, au mansaco iom orange colora. Carai, ni finas nian hodiavan rubricon, ma da presca in retumpco. Cis la venonta babilado.